Lae, agora hela ho ita, nia la han buat mai husi rai-li'ur, baibain nia hatete ba ha'u dehan katak mana, ita uza buat ne'ebé ke mai husi rai-li'ur ne'e, balu sira rai hela tun naruk ona, ba ita-nia saúde sira di'ak. Ne'e, malae ita hela ho ami. Halo. Agora daudaun ami iha Ataúro, Ilha Ataúro nian, tanba iha área ne'e hanesan área ne'ebé mak kapás, riku ho istória, riku ho istória natureza nian ne'ebé mak ligasaun ho hahán no mós ingrediente sira ne'ebé mak ita han. Komu sai fali ne'ebé, sai fila fali ne'ebé. Jadi, te'in ne'ebá, mina ita ne'ebá. Konu la uza guloli, la uza azeite, la uza. Tanba ne'e ami hanoin katak presiza atu halo dokumentasaun ba liafuan sira ne'ebé mak iha área ne'e refere, liuliu iha área Ataúro, atu nune'e ita bele komprende no hatán, hatene di'ak liután saida mak ita atu promove liuhusi hahán seguransa ai-han nian no mós nutrisaun ba iha. Tanba ai-han ida hanesan maun temi daudaun ne'e, ohin ha'u ko'alia daudaun ne'e. Istória ne'e mai ha'u importante tebes tanba ita bele konta istória husi pasadu no ligasaun ho ita-nia an rasik, ligasaun ho hahán, ligasaun ho natureza, ligasaun ho língua, ho kultura, entaun ida-ne'e mós bele pratika iha futuru. Buat sira-ne'e hirak ne'e hotu mak importante, ita bele fó importánsia ba istória hahán nian, atu nune'e ema seluk mós bele hatene, ema seluk mós bele aplika no hatene kona-ba istória sá mak iha hahán Ataúro nian.